kumríksudung P+P Vlog sopé, kumríksudung síroké anu video sopé. Síroké anu video so sémpé, ngoluk Luit Karbul harang sok aipé attar omjoné, ngolukké BD Tailor kom léngkan pémna médung. BD Tailor bí aipé attar omjoné supak ngo léngkan kapé biyé, sé ngok village sokki. Odokké ngok video som appíng skip mapé kalutok. Hello, finally ngo dukpuyé, ngo supak odok ajak dubo. Odokké dukpu mane odokké nolum kangkanopé léngkanyé, odokké taiyé BD Tailor bí édík omjodan, kapé omjodan, ngolu Luit Karbul harang sokké. Supak odokké ngo finally dukpuyébong. Hello, Mising réngam, ngo supak dukpu dubong sé BD Tailor ké dukan sopé. Odokké supak blacksmith dar layé. So dar la takbong, supak odokké ngo sé ngopa dar la takbong, ngo blacksmith, odokké bíkké sé, bík ukum dé sé, BD Tailor ké. Ngopa gíríksudung, odokké ngolu bai bí na kai bí, odokké supak ngo gípí dubong, odokké supak odokké kangkanopé bulu gíríksunam ko idung. Odokké kato, odokké gídubong, aila gípí dubong. Odokké baru. Supak sé bai bí ngom ombor na sonai pém idung, odokké aipé mépo nama siddi ko bulu asin ola ngom gípí tonam soiddi ko bulu asin mépo la ngom idung na. Aida aida. Odokké aipé mépo dung ko sila bulu ko sopé gípala, odokké supak ngo supak bulum ngo asin doyong tatkal. Sé okok attar ngom na latuji, odokké sé okok attar sé sé. Sé mane, okai na, Hummingbird Majuli, tar odokké mane okai na, industry lok kap ngo galugé momdo. Oh, galugé momdo na. Mudikut, Hummingbird momitang na? Mudikut mane mibo galuk, mibo galuk buli koi. Eitu mane Misingot mibo galuk buli koi, ne. Édémpé mane mudikut émna ngolukké Mising ludakbo na kintu. Oke, sé mudikut émna métak kata. Sé mudikut, supak kau kap gídung. Sé mudikut kom dukom dak sé mudikut sém kap omtak di kato arope. Kap kapora di kato arope. Boriya dak, mudikut. Sém édí dam nok omdan, kisuman tu gasum gasum dam ém ladak, supak édí dam nok sém omdan baru. Mudikut sém édí omkol poriyan nok ko sém melo. Ngo dolung appíng soliye pona Mising asago ba, ngolukké appíng miremo name kamatu. Émpila ngo dolung somdak, odokké ngo 1000 pé ombido bona. Mudikut dém 1000 pé omdak. Aipé osta dak baru Luit Karbul BD Tailor ké sé aipé osta dak baru sé mudikut sém ami kolo 1500, 2000 pé omdak. Odokké bí aipé osta dak omdak, odokké bí phone number dibi, odokké appíng description ot gela phone number lalangka. Odokké aipé kapodak aru, aru ngo tatkal kaya. Aru ngo ada, aru eri mane side bag, mane side bag. Buari ébul ba koneng ébul bomdak mane side bag. Ladies lok ké nai? Ladies lok sé na. Aipé kapor bomtak katok. Ladies, boriya, boriya ladies bag ase. Side ta? Side bag. Side bag ai. Sé saying dung, sémpé mane facility diu aru, sob facility diu aru, town lo kapé omdaji ngoi nanu pomdak bona. Kintu ajako sé kom yar ngoluk Luit Karbul sok BD Tailor bí ajako kom do pomdak. Karon bí arope kosto sisane ngolu tu kinso kinka musu daga édík kosto dak ji poisa goti gole édém bulum bí sob buji pai. Aru bí édíko sémpé uparjon gela bí gítíko haom potiyém arope mangkotoka sé machine dung bíkké machine da. Sé line machine, sé line machine ai? Line, sé line ot fitting kore, line ot. Oh, line machine da. Odokké sé bíkké machine da, aru sé bíkké machine da. Machine da bíkké aru gasum ko dung, odokké aru. Arang line ar dung. Arang dukan sé dik du bíkké dukan ampa kamang dukan mane ukhum dalang bíkké omdak arope mangkel mala kangkitok bego matra memdak, odokké bím tatkal kai. Odokké ngolu BD Tailor mé ngo odokké asin agom ngo taddana tassa poye. Bí édí boyok dokké aru édí bosor kiko ikabon aru édíko bí maikot uparjon idakji. Édém ngoluk Mising somaj ém ngo majak lubi kite. Aru no siddiko je bí uparjon na hommangém dé porila dung. Odokké bík asin agom dém ajako Mising somaj ém lubi sute. Golok prothom kumpasu poro. Kumpasu. Ngo 2006 dokké ngo machine ém omkaisulu. Omkaisulu. Omkaisula yame dokké na? Yame dokké na? Yame dokké ngo 2007 do ngo yamém latobo. Ladak pisot ngo sinda tu ngokké sin ajirang ngo sakori kamatu. Sakori kamal ngo ajirang kol ngul dopa ene. Etu karone ngokké tu hikha tu ase. Attar omna. Odok ngo bhabilu, ngo attar komulo ngo solilayen émna mane ngo bhabi pini ngo attar omkodo pokai dubo na. Gíya dubo na. Odokké ngo machine asong ko report agai baru. En machine dém dukan dém mane start tobo na. Start tobo na. Odok ngo sokki ngo ghorkhon solamam dei. Odokké start mane odo agot jug dotu mane besi komné kamang na. Komné kamang. Odokké ajong aro pomdak. Jene tene tuk tak soli dunga na. Odokké jetia mane suk jug so mane mibo galuk émna lenkangku, mibo galuk émna, kud émna omdak, mudi kud. Mudi kud émna dém pomnangkula mane supak aiyopé mane uparjon ngo mahékot mane 30-40 hajar ko omnen nara. Omnen nara mahékot ai. Odokké édém pomnen gela, odokké ngo ommang édémpé English mediumot porai asu. Porai ase. Aum kommang dung. Aum kommang dung. Odokké private English schoolot porai asu. English schoolot porai asu. Amum apana mang arorupé idigi uparjon na bí kangkítoka, aum ko supak, aum ko English medium no private lo bí supak idé tailor so momgela bí poraila dung. Odokké aru supak okoko class do supak porilu, supak no kommang kílí dé aum dé? Ngokké mane ngok prothom abui nom dé Majuli Hummingbird English School lo poridak. Odokké bí boxing khelém sin khelidak. Boxing khelém khelidak. Khelila bí বহুতো medal পাইছে। Medal pala bí édémpé supak আগবাঢ়ি আছে বাৰু। এতিয়া class 7ত আছে bí. Class 7ত আছে। Odokké আকৌ ao dé Majuli Gurukul. Gurukul okkado poridak na, bí sin English medium ngé. English medium. Bíkké amin Oberon Dole. Oberon Dole. Odokké okkai dé ajon oya okko dé mane sanong arang sé na, Karsang Public English School so. English School, yes. Odokké omé dok aminé Titania Dole, bí boxing khelidak. Bí boxing ém sin réngama khelidak émdak, odokké bí medal sin bíkké dung émdak, aru certificate ém panam dung émdak, ngo appíngém murdopé ngo léngkan biyé supak, odokké supak bí medal panam kídé sabi bulai. Bíkké sé dek ko Tezpur aru Guwahati aru Dibrugarh aru Lakhimpur aru idé bulu dek aru Mumbai bokom khelinam dung. Aru ko sé odokké réngama bí odokké certificate kídé odokké sé supak sé panam dung, odokké aru sé sin, odokké aru sé sin aru appíng kal dotok. Odokké sé arorupé bí এখন, দুখন, তিনিখন, চাৰিখন, পাঁচখন আৰু 10খন ko bí supak certificate palatak aru bí certificate kídé odokké aru siddiko gold medal ém bulum palatak. Odokké bím kone ta photo dém ngo léngkanyé, bík omé dok photo dém ngo. Odokké school dungkana Titania Dole. Titania Dole. Titania Dole bí aru bahir bo supak kheli émdak, édílo kheliyén, édílo gíyén, kapé gíyén no aja lubitoka ngoluk tamne ragam. Bí supak oka January 5 তাৰিখত যাব। January 5 তাৰিখত যাব। Odokké bí supak flight ticket কাটি থাকিব না, bí supak bolo 5 তাৰিখত যাব আৰু তাত হেৰি কৰিব আৰু, তাত খেলিব আৰু। খেলিব আৰু। ক'ত খেলিব মানে এইবোৰ? মহাৰাষ্ট্ৰত খেলিব। মহাৰাষ্ট্ৰত খেলিব। মহাৰাষ্ট্ৰত। Odokké édílo kheliyén to January 5 তাৰিখত। January 5 তাৰিখত। Baru ngo bolokké gíladak kudo do Mising réngam appíng ngo léngkanyé, January 5 tarikh do bí gíyé émdak, odokké bí édíko lagidak ngo ka khobor langgela nolu appíng ngo kone dém léngkan biyéku, arorupé ngoluk Mising homaj égom sémpin boxing kheliné, sémpin arorup ngolukké dukiyang homaj aralokké boxing kheliné lendumílo kapila aru lenset mai émnam dém ngo médak, émpila appíng Mising réngam ngok channel sém appíng kal duné réngam appíng lopé share toka, appíng sékosin moyoka, sakori mondongé, aru bepar mondongé, aru botté bottépé bepar mondongé je ommangém édémpé bottépé porai ladak na moyok. Édé bulu mamuré. Karon bí kangkítoka attarong momdak, attarong momgela sin bí édíko agbarela bí omé dém porai ladung, ao dém porai ladung, aru ao ka porai ladung, bí tinjoni ko supak English medium no private lo porai ladung. Odokké édémpé kaisula sé kaiyé. Kaisudopé émna ngo supak sé video sém bonai dung. Odokké ngo tu odokké Bijoy Dole BD Tailor mote ngo tatpanam masin doyong tadamé tobong. Appíng ngo channel sém share bilang, aru subscribe bilang, aru like, comment, share appíng bilang. Odokké BD Tailor no ngo ludung ngok channel so. Agom apia lo tega baru. Pankaj Pegu. Bí asol amin Pankaj Pegu na, kintu okkai amin okkai P plus P Vlog. P plus P Vlog sopé. Appíngé mane share bilang, like, comment bilang nango. Réngam no supak lupa lagdo. Mising réngam. Hiroi. Mising réngam. Hiroi.